tardes, mi nombre es Sandra Benítez, mi compañera Paola Becerra. Les vamos a mostrar los puntos de vesícula biliar e hígado. Empezamos con vesícula biliar. B1. En la parte lateral del ángulo externo del ojo, en la depresión que se halla en el lado externo de la órbita. Vesícula biliar 2. En la parte anterior de la incisión del intertrago directamente por debajo del punto ID19 en el borde posterior del cóndilo de la mandíbula. Vesícula biliar 3. Delante de la oreja en el borde superior del arco cigomático. Vesícula biliar 4. Dentro de la línea del cuero cabelludo en la región temporal en el punto medio entre E8 y vesícula biliar 7. Vesícula biliar 5. Dentro de la línea del cuero cabelludo en la región temporal en la mitad del arco que une E8 y vesícula biliar 7. Vesícula biliar 6. En la línea de los cabellos por debajo del ángulo temporal en el punto medio entre vesícula biliar 5 y vesícula biliar 7. Vesícula biliar 7. Por dentro de la línea de los cabellos en la parte superior de la oreja a un través del dedo anterior del punto TR20. Vesícula biliar 8. En la parte superior del ángulo auricular a 1,5 cun de la línea de los cabellos. Vesícula biliar 9. En la parte posterior superior de la oreja a 2 cun del cuero cabelludo a 0,5 cun posterior al punto vesícula biliar 8. Vesícula biliar 10. En la parte posterior superior de la apófisis mastoidea en el punto medio del arco que une los puntos vesícula biliar 9 y vesícula biliar 11. Vesícula biliar 11. En la parte posterior superior de la apófisis mastoidea en la línea que une los puntos vesícula biliar 10 y vesícula biliar 12. Vesícula biliar 12. En la depresión posterior inferior de la apófisis mastoidea, vesícula biliar 13, a 0,5 cun dentro de la línea de los cabellos de la región frontal, por debajo del punto medio entre BG24 y E8. Vesícula biliar 14. En la frente a 1 cun más arriba del punto medio de la ceja. B15. Directamente más arriba del punto vesícula biliar 14 a 0,5 cun dentro de la línea de los cabellos, en el punto medio entre BG24 y E8. Vesícula biliar 16. A 1,5 cun por encima del punto vesícula biliar 15. Vesícula biliar 17. A 1,5 cun por encima de vesícula biliar 16. Vesícula biliar 18. A 1,5 cun posterior al punto vesícula biliar 17. Vesícula biliar 19. Por encima del punto vesícula biliar 20 a nivel del punto vesícula vejiga 17 en el lado externo de la protuberancia occipital externa. Vesícula biliar 20. En la nuca por debajo del hueso occipital, en la depresión que forma en la parte superior de los muslos esternocleidomastoideo y el trapecio. Vesícula biliar 21. En el punto medio entre vejiga 14 y el acromión, en la parte más alta del hombro. Vesícula biliar 22. En la línea media axilar a 3 cun por debajo de la axila. Vesícula biliar 23. A 1 cun por delante y debajo de vesícula biliar 22, a nivel del cuarto espacio intercostal. Vesícula biliar 24. En la parte inferior del pezón entre la séptima y la octava costilla. Vesícula biliar 25. En el borde inferior del extremo libre de la duodécima costilla. Vesícula biliar 26. A nivel del ombligo, verticalmente por debajo
de hígado 13, vesícula biliar 27, por delante de la espina ilíaca anterosuperior al mismo nivel de BC4. Vesícula biliar 28, a 0,5 cum por debajo de vesícula biliar 27. Vesícula biliar 29, en la parte media entre la espina ilíaca anterosuperior y el trocánter mayor. Vesícula biliar 30, en la unión del tercio externo y el tercio medio entre la distancia del trocánter mayor y el punto vejiga 2. Vesícula biliar 31, en la línea media de la parte externa del muslo, a 7 cum más arriba del pliegue popliteo. Vesícula biliar 32, en la parte externa del muslo, a 5 cum más arriba del pliegue transversal popliteo. Vesícula biliar 33, a 3 cum por arriba de vesícula biliar 34, por fuera de la articulación de la rodilla, en la depresión formada por el tendón del bíceps y el hueso femoral. Vesícula biliar 34, por debajo y delante de la cabeza del peroné, a 2 cum por debajo de 35. Vesícula biliar 35, a 7 cum más arriba del extremo del maléolo externo, en el borde posterior del peroné. Vesícula biliar 36, a 7 cum más arriba del maléolo externo, en el borde anterior del peroné. Vesícula biliar 37, a 5 cum por encima del maléolo externo, junto al borde anterior del peroné. Vesícula biliar 38, a 4 cum por encima del maléolo externo, por delante del peroné. Vesícula biliar 39, a 3 cum más arriba del extremo del maléolo externo, en la depresión entre el borde posterior del peroné y los tendones del músculo peroneal largo y peroneal corto. Vesícula biliar 40, por debajo y delante del maléolo externo, en la depresión lateral del tendón del músculo extensor del dedo pequeño del pie. Vesícula biliar 41, en la depresión distal de la unión del cuarto y quinto metacarpiano, en el lado externo del tendón del músculo extensor de los dedos del pie. Vesícula biliar 42, en el cuarto y quinto metatarsiano, en el lado interno del tendón del músculo extensor de los dedos del pie. Vesícula biliar 43, en el extremo del pliegue que une el cuarto con el quinto dedo del pie. Vesícula biliar 44, en el lado externo del cuarto dedo del pie, a 0,1 cum posterior al ángulo ungueal.